Котькуд мылкыд карись ас синмыныз учкыны, лыдӟыны, киын йӧтскыны быгатэ даур талэсь азьло печатлам газетэ. Валамон, «Войнаысь ивор» нимын потӥсь издание бадӟым саклык висъя вал ожен, вормонэн герӟаськем гожтэмъёслы. Но бӧрысь пуштросэз пумен воштӥськыны ӧдъяз. Кылсярысь, 100 ар талэсь азьло ялонъёс но печатланы кутскизы. Та чорыгъёсыз крестьян муртъёслы гинэ вузало, купечъёслы тае уг вузало. Та чорыглэн одӥг пудез бекчееныз, майыныз 14 манет но 60 коньы сылэ. Та сорт сяна нош ик мызон сортэз вань. Та сортэзлэн дуныз одӥг бекчеез 35 манет но 65 коньы сылэ. Огъя вераса, таез чотыня реклама сётӥське. Бӧрысь газет поттон уже пыриськизы Трофим Борисов, Иван Векшин, Иван Васильев но трос мукет удмурт югдытӥсьёс. Печатьлэсь кужымзэ валазы соос. Вот. И соослы кулэ вал, чтобы удмурт калык мед бурдъяськоз шуыса, мед выль улонэ мед чальгес пыроз мед шуыса. Мед со ас ужзэ умой лэсьтоз гуртсэ но. Мед со визьмогес луоз, мед со лыдӟиськыны быгатоз, мед со висёнъёслэсь куштӥськоз, медам со кумышка ю. Газет пыр калыкез югдытӥсьёс пӧлын Кузебай Герд но вал. Адӟытонын солэн ужъёсыз нимысьтыз инты басьто. Лыдӟиськонниын поттэмын Гердлэн улон аръёсаз печатлам книгаос, кылбуръёсын бичетъёс но статьяосыз но заметкаосыз. Александр Бекузин, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Дышетыны калыкез лыдӟиськыны.